Bonjour à tous, aujourd'hui je vais vous raconter le conte de la chèvre de Monsieur Seguin. Il était une fois un homme, Monsieur Seguin, qui n'avait jamais eu de chance avec ses chèvres. Ils en avaient eu 6. Et à chaque fois qu'elles avaient cassé leur corde afin de goûter à l'ivresse de la liberté. Et toutes dans la montagne avaient rencontré le loup qui, de ses crocs, avait mis fin à leurs belles aventures. Cependant, Monsieur Seguin ne se dégourgeait pas et acheta une 7e chèvre pour qu'elle lui reste fidèle. Il la choisit toute jeune et l'installa chez lui dans un joli enclos où il prit soin de son l'attacher avec une longue corde. Monsieur Seguin se rassurait, sa chèvre avait l'air si heureuse dans son pré que jamais ne lui reviendrait l'idée saugrenue de vouloir se sauver. Pourtant, un jour, son doux regard se posa sur la montagne et la petite chèvre dit « Comme on doit être bien tout là-haut à se promener libre. Sans corde, je suis sûre que le vent y chante une bien plus belle mélodie qu'ici. » À partir de cet instant, la petite chèvre perdit le goût de tout l'herbe et de son enclos. Lui sembla amer et son lait se fit rare. Elle passait ses journées à compléter les sommets des montagnes en poussant de tristes mais. Ne t'inquiète pas, Monsieur Seguin, questionna sa petite pensionnaire. Que se passe-t-il, ma Blanquette? Je m'ennuie ici, je vais aller dans la montagne. Toi aussi, s'exclama Monsieur Seguin. Veux-tu un autre pré ou une corde plus longue? Je désire seulement aller là-haut, répondit la petite chèvre en baissant la tête. Malheureux, sais-tu que sur ces cimes qui t'attirent tant, le loup, s'écria Monsieur Seguin. Mais j'ai des cordes et mon courage, répondit Blanquette. Et là, elles ne pourront rien face à cette bête féroce, s'exclama Monsieur Seguin. Ne pouvant lui faire entendre raison, Monsieur Seguin attrapa sa chèvre et l'enferma à double tour dans une étable toute noire. Mais dans sa précipitation, il oublia d'enfermer la fenêtre et à peine eut-il le dos tourné, de Blanquette s'échappa par cette ouverture. Elle courut alors à perdre haleine vers la montagne. Une fois arrivée là-haut, tout lui parut encore plus beau que dans ses rêves. L'herbe était si verte et si douce, la petite chèvre y courait en tout sans saoul et parfum de toutes ses fleurs, de ses airs si piquants, de l'eau vive des torrents, parfois perchés au bord des précipices et des ravins. Elle cherchait du regard tous en bas dans la vallée et la ferme de Monsieur Seguin. Comme mon enclos est petit, s'exclamait elle alors, comment j'ai pu rester si longtemps? Soudain, le soleil bascula derrière la montagne qui aussitôt s'habillait d'ombre blanquette. Frissonna, voilà le soir qui tombe, murmura-t-elle. Elle aperçut alors qu'elle ne pouvait déjà plus distinguer la maison de Monsieur Seguin, mais son cœur se serra bien plus fort lorsqu'un sinistre hurlement décria le silence, et ce fut au moment où elle entendit les appels de Monsieur Seguin, qui tentait encore une fois de la ramener à la maison, qu'elle vit luire les crocs du loup dans la nuit. Celui-ci ne se pressa pas, il était sûr de la manger, Blanquette. Savait bien aussi que jamais les chèvres ne tuent les loups. Elle voulait seulement se montrer brave et se battre le plus longtemps possible. Ce fut donc elle qui, ses petits corps en avant, se lança la première dans l'affrontement. Plus
de 10 fois, elle obligea le loup à reculer et plus de 10 fois, le loup revint tranquillement à la charge. La petite chèvre de Monsieur Seguin, qui sentait ses forces l'abandonner peu à peu, espérait seulement tenir jusqu'aux premières lueurs du jour. Ainsi, veillement, elle défendit sa vie tout au long de cette terrible nuit. Lorsqu'elle entendit le coq chanter au loin, qu'elle vit les étoiles commencer à s'éteindre dans le ciel, elle sut que sa fin était venue. Alors elle se coucha dans l'herbe en tendre, et le loup sans pitié se jeta sur elle et la dévora. La fin.